Mangc gaax mbuo aengx maaih mienh muoz doic ih ndorm daaih siang caux mbuo zoux leiz-baaix maaih nor, mbuo oix zipv meih mbuo oc, yiem ganh norm jiu-baang fai youc ndau wuov daaih daauh nzunc yie haiz, yie mbuo oix zipv meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Mv maaih yietc dauh. Maaih dauh. Souv jiez sin maah. Souv jiez sin, a'hneiv zipv. Sienx Tin-Hungh nyei sai? Laengz zingh, laengz zingh. Yie norm yaac mbuo daaih benx yietc biauv mienh, laengz zingh meih daaih nziaaux oc. Gaax maaih haaix dauh nyei fai oc? Maaih nor se lengc jeiv taux hnoi meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic gapv jienv domh qaqv ndau wuov mbuo se duqv zoux ziangx mbuo fundraising mingh orqc. Se ndau wuov mbuo ih hnyangx mv maaih maaic za'mbeux, mv maaih mingh dieh norm dorngx zoux lorz nyaanh aqv, mbuo daaih zoux a'hnoi domh zoux liuz, dangh mbuo ganh muangx gaax ninh mbuo ndau wuov dengv bieiv deix mangc gaax ninh mbuo haaix nor gorngv bun mbuo muangx. Yie se gorngv deix dien nyei nza'hmien buonc laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx jienv zoux, tengx jienv nyanc. Ndau wuov gengh kouv nyei oc, hnoi kouv bangc se maiv mbiungc. Ndau wuov mv baac nziaaux zoux zuqc deix mbuo butv deix haa mingh dongh naaic. Mv baac se mbuo borngz jiex mi'aqv, mbuo se ndau wuov zoux ziangx mbuo nyei gong. Ok. Maaih siang-mienh nor mbuo ganh jiu-baang doic nyei se daaih mbuo daux gaux koi ziangh hoc orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih Ziouv maaih ziouc bun mbuo duqv mbiungc, maaih ziouc bun mbuo duqv nyutc. Nyungc-nyungc yiem meih Ziouv daaih se longx haic. Mv baac yie mbuo maaih deix yaac maiv nangc kuh yiem, maaih ziex dauh, maaih deix yaac mv duqv daaih naaiv leiz-baaix dorngh, maaih deix yiem biauv fai mingh dieh norm dorngx nziaauc nyei. Tov Ziouv beu zungv duqv Ziouv baengh orn mingh daaih bieqc cuotv Ziouv caux dongh yiem. Yaac ih ndorm yie mbuo maaih camv fai maaih zoqc yie mbuo oix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac ih ndorm yie aengx taux naaiv da'feix guanh nyei dorh nzung mienh, meih Ziouv bun ninh maaih sin qiex baaux nzung ceng Ziouv. Yaac ih hnoi aengx maaih naaiv kamv yie mbuo mienh gox bieiv, ninh yaac aengx dorh Ging-Sou daaih taan orn yie mbuo dauh dauh hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih beu jienv yie mbuo, caux jienv yie mbuo dongh yiem, yaac bun yie mbuo zoux ziangx ih ndorm. Laengz zingh yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc. Nduov, hnangv nor mbuo jiez gorn juangc jienv ceng Ziouv nor, mbuo dongh souv duqv deix caux jienv souv, souv mv duqv deix mv benx hnyouv oc. Nduov, mbuo souv jienv ceng Tin-Hungh. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn taaih ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang-ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex Ziouv laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei ziangh yiem ninh nza'hmien, yaac yiem ninh ndaauv. Maiv gunv haaix nyungc sic, gan sienx Ziouv duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh kungx sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux goux yie, zuangx dorh hnyouv aqv. Ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc, Ziouv dorh nyei kouv naanc. Ninh hnamv haic mbuo mienh, gan sienx Ziouv duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh kungx sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux goux yie. Laengz zingh, laengz zingh caux jienv souv. Mbui nyei. Mbui nyei. Hnangv nor dongh wuov mbuo gapv fongc horc deix cuotv oc. Gapv siou fongc horc nyei. Gapv siou fongc horc nyei cuotv. Ok, mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh yie mbuo haaix zanc gapv zunv yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie mbuo yiem. Yie mbuo maaih qangx hnangv naaiv duqv ceng Ziouv. Taux mbu'ndongx nyei ziangh hoc yie mbuo oix lengc jeiv nyei gapv deix dongh Ziouv bun yie mbuo maaih daaih longc, maaih daaih saaiv nyei zinh nyaanh weic fungx nzuonx zoux Ziouv nyei gong. Ziouv Zaangc Diex, tov Ziouv zipv jienv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, bun lungh ndiev maanc mienh zungv haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aah, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo oix fongc horc bun meih, dongh yie mbuo maaih nyei, tov Ziouv zipv jienv, dongh yie mbuo mv gaengh maaih daaih bun nyei, tov Ziouv aengx zoix ceix fuqv bun yie mbuo maaih daaih fungx bun Ziouv. Ziouv aah, laengz zingh ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh dongh kouv yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maaih jiex mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei Singx Lingh, caux Ziouv Giduc nyei liuz yiem. Maaih dauh yungz dingc laaih mingh, ninh nyei ziouv korv-fiqv haic, ziouc cuotv mingh lorz wuov zorngv caux wuov deix lomc. Yietc zungv yungz guangc jienv wuov, cuotv mingh lorz wuov dauh yungz, lorz buatc daaih yangh jienv nzuonx ziouc a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qaqv goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Maaih norm zingh dingc laaih mingh, dauh auv-guaav korv-fiqv haic, ziouc diemv dangh ziux mangc wuov biauv gorngv jienv mingh, zorqv ganh buoz zunc la'faam, ziouc longx longx cuotv jaax orv, lorz buatc daaih ninh ziouc siou jiex a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qaqv goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Dauh dorn fai cuotv jauv-gouv, la'guaih mingh longc nzengc nyaanh, liemh ngorc yiem hnyouv yaac siev haic ziouc hnamv nzuonx, zuov mingh tov zipv zuiz-ndiev, nyiemc zuiz bun ninh nyei die. Die buatc dorn zipv dorn nzuonx gengh a'hneiv haic. Yiem tin-dorngh hnangv naaiv nor, ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Yesu hnamv lungh ndiev mienh, bun maaih qaqv goiv hnyouv sienx, dongh ih zanc Tin-Hungh oix meih zunc dingc hnyouv. Aengx tov nzunc mbuo caux jienv souv jienv ceng Tin-Hungh oc. Ziouv daaih gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh ganh dorh jauv, Tin-Hungh ganh dorh jauv, mbuo haih kaux ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Weic Tin-Hungh ganh dorh jauv, Tin-Hungh ganh dorh jauv, mbuo haih kaux ninh dorh mbuo mingh tin-dorngh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ninh ziouc duqv zien baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ninh ziouc duqv zien baengh orn. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo oix zuqc kaux ninh cingx duqv ziangh jienv. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo oix zuqc kaux ninh cingx duqv ziangh jienv. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh yiem lungh ndiev, kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. dorh yie nzuonx lorz buatc Ziouv. Zueiz duqv laengz zingh yietc zungv caux jienv souv norm ziangh hoc, mbuo yietc zungv tengx jienv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac oc. Tov mbuo tengx jienv zipv oc. Laengz zingh yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, juangc jienv bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh tengx mbuo, dorh mbuo bieqc nitv fatv, bun mbuo hnyouv mbenc weic nitv fatv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, mbuo haaix zanc duqv bieqc yiem jienv Tin-Hungh nyei biauv, juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh naaiv, za'gengh orn mbuo hnyouv tengx mbuo haih bieqc nitv fatv Tin-Hungh wuov nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo laanh laanh ih ndorm. Ih hnoi Ging-Sou se gorngv taux Ziouv Yesu hnangv nor bun cing nyei bun ninh mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc bun taux ninh mbuo ndaangc ninh oix nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc oc. So the message today is Jesus' assurance to his disciples before he was ascended to where he came from, the heaven, okay, to the right hand of the Father. Jiex daaih i norm leiz-baaix nyei ziangh, mv zeiz gorngv i norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix oc, daauh norm, da'yietv norm leiz-baaix mbuo jangx taux Ziouv Yesu panh nangh. Maaih deix gorngv Easter, Easter naaic yie mv oix longc joux waac weic zuqc Easter naaic ninh mbuo buoqc zaangc diuh nyungc zienh, ninh mbuo dorh daaih longc hnangv zien se Ziouv Yesu panh nangh. Mbuo yaac duqv haiz fin-saeng duqv mbuox mbuo njaaux taux, gorngv taux Ziouv Yesu ninh nangh daic mienh, nangh daaih liuz, ninh yaac aengx bun mienh hiuv duqv gorngv ninh zien nangh daaih liuz yaac bun hinc cuotv bun ninh nyei haengh douh mbuo, sai-gorx mbuo duqv buatc camv nzunc nyei, yiem 40 hnoi gu'nyuoz. Liuz nzunc hnoi ninh yaac duqv nzuonx tin-dorngh. Liuz nzunc hnoi ninh yaac aengx fungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih liuz caux ninh mbuo yiem, yaac caux mbuo yiem oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih nyei maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih gorn-ndoqv longx, se weic zuqc Ziouv Yesu Giduc daic mienh nangh daaih yaac ziangh jienv nyei. Liuz ninh aengx fungx ninh nyei Singx Lingh njiec daaih caux dongh sienx ninh nyei mienh yiem. Se gorngv cuotv liuz naaiv nor, mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx oc. Weic naaiv mbuo se daaih maaih lamh zien, maaih lamh hnamv. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih ndorm yie mbuo oix baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac doqc Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, weic hnangv nor orn yie mbuo hnyouv njaaux, yaac njaaux yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo oix longc yie mbuo hnyouv yiem Ziouv nyei singx dinc nzieqc nzingx nyei doqc Ziouv nyei, muangx Ziouv nyei Ging-Sou, dongh yie mbuo aav lamh doqc naaiv oc. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh yienx jauv yie mbuo laanh laanh, dongh yie mbuo yiem naaiv gu'nyuoz ziangh hoc mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo oix ceng Ziouv, taaih Ziouv weic norm ziangh hoc. Yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Amen and amen. So the first week of this month was Resurrection Sunday, and we know that Christ has risen, and our pastor shared that the Lord has appeared to his disciples many times in a period of 40 days, and he ascended to heaven, and he also, the Holy Spirit came to be with the believers. So these are two important truths. The indisputable proof that Christ has risen, and indispensable truth or indispensable presence of the Holy Spirit with the believers. So these are the two truths that we base our faith in. Otherwise, we have no hope. So today's message is assurance before the Lord's ascension. We'll turn to the book of Acts. If you have your Bible, you can turn to the book of Acts 1 through 11. I'll be reading in Mien. You can follow in English. Mbuo doqc nyei se yiem nduov nyei Gong-Zoh sou da'1 zaang, nduov nyei da'1 mingh taux 11 yiemc hnangv nor oc. Dongh mbuo doqc janx waac nyei se doqc yiem naaiv oc. Zien oix nyei Te^o^fi^latv aac, yie fiev da'yietv buonv sou gorngv Yesu zoux nyei gong caux njaaux nyei waac yiem ninh jiez gorn zoux gong, taux Tin-Hungh dorh ninh faaux tin-dorngh. Maiv gaengh faaux tin-dorngh wuov zanc ninh longc Singx Lingh nyei qaqv paaiv ziangx waac bun ninh ginv daaih nyei gong-zoh. Yesu zuqc hoic liuz maengc nqa'haav 40 hnoi gu'nyuoz, ninh hinc cuotv camv-nzunc bun ninh nyei gong-zoh mbuo buatc yaac zoux ziex nyungc bun ninh mbuo hiuv duqv dingc. Ninh za'gengh ziangh jienv. Ninh yaac caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu ninh duqv zoux ziangx gong, ninh yaac mbuo buatc taux ninh zuqc nduov nyei zuqc hoic yaac zuqc daic mingh, yaac aengx Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih oc. Ninh yaac hinc cuotv bun ninh nyei haengh douh mbuo duqv buatc hnangv nor. Se nduov nyei yiem da'feix, gorngv taux se yiem da'4 mingh 11 yiemc oc. Yiem da'4 yiemc, Yesu caux gong-zoh mbuo yiem wuov zanc, ninh hatc gong-zoh mbuo maiv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh, zuov jienv zipv yie nyei Die laengz bun, yie nyei Die laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yie mbuox meih mbuo wuov. Yo^han longc wuom tengx meih mbuo jiex leiz, mv baac maiv maaih mbu'ziex hnoi, Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Gapv zunv wuov zanc gong-zoh mbuo naaic gaax, Ziouv aac, ih zanc taux ziangh hoc meih oix liepc I^saa^laa^en Guoqv jiez daaih hnangv loz wuov nor fai? Yesu dau ninh mbuo, Zaangc Diex longc ninh ganh nyei hatc maaz dingc daaih nyei ziangh hoc caux nyutc zeiv, haaix zanc taux maiv zeiz meih mbuo oix zuqc hiuv. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, dorng jienv ninh mbuo nyei hmien, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv. Gong-zoh mbuo mangc jienv ninh faaux wuov zanc, maaih dorv mbuonx daaih torngv jienv Yesu. Ninh mbuo ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Gong-zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh, liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc souv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx hnangv wuov nor daaih. Yiem naaiv ziex yiemc Ging-Sou dongh mbuo duqv buatc nyei, mbuo buatc taux haengh douh mbuo caux Ziouv Yesu juangc jienv yiem nyei ziangh hoc, ninh hatc mbuox ninh mbuo mv dungx cuotv Ye^lu^saa^lem Zingh mv baac zuov jienv taux dongh nduov nyei Zaangc Diex laengz jienv oix bun nyei zingh nyeic, oix bun nyei Singx Lingh bun ninh mbuo oc. Wuov nzunc hnoi sai-gorx mbuo ninh mbuo hnamv gorngv haaix zanc Ziouv oix daaih liepc nduov nyei ninh nyei guoqv, oix nduov nyei bun Ye^lu^saa^lem, bun Yiutai Deic-Bung aengx benx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Ninh mbuo corc hnangv nor hnamv, mv fai ninh mbuo corc hnangv nor hnamv gorngv Ziouv hnangv haaix nor bun ninh mbuo maaih buonc caux ninh mbuo, caux Ziouv gunv wuov nyungc. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih naaic Ziouv Yesu oc. Ninh mbuo cingx daaih naaic Ziouv Yesu naaic gaax, haaix zanc nduov nyei, taux ziangh hoc nduov nyei Ziouv oix liepc I^saa^laa^en Guoqv jiex daaih hnangv loz wuov nor oc. Hnangv haaix zanc Tin-Hungh nyei guoqv oix taux, weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv nduov nyei Njoux Ziouv, Me^si^yaa oix nqa'haav oix liepc Tin-Hungh nyei guoqv wuov nyungc. Hnangv nor ninh mbuo hnamv hnangv naaiv nor, hnangv nor Ziouv dau ninh mbuo gauh ganh nyungc oc. Ziouv mbuox ninh mbuo, nduov heuc ninh mbuo yiem naaiv zuov jienv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuov jienv liuz Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix daaih liuz Tin-Hungh oix nduov nyei bun ninh mbuo maaih qaqv nduov nyei mingh zoux, tengx ninh zoux zorng-zengx. Hnangv naaiv nor Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo nyei gauh ganh nyungc dongh ninh mbuo hnamv nyei wuov nyungc. Tin-Hungh nyei guoqv se mv zeiz dongh mbuo buatc jienv yiem nyei naaiv nyei guoqv. Mv baac Tin-Hungh nyei guoqv se dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Tin-Hungh nyei guoqv se yietc liuz nyei guoqv. Zeiz nyei Tin-Hungh nyei guoqv jiez gorn yiem mbuo laanh laanh, yiem haengh douh mbuo laanh laanh dongh ninh mbuo duqv sienx kaux Yesu Giduc zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh nyei guoqv jiez gorn yiem ninh mbuo naaic. Fih hnangv nyei, mbuo ih zanc Tin-Hungh nyei guoqv yaac yiem mbuo, dongh mbuo mangc mv buatc nyei, mv baac Tin-Hungh nyei guoqv se yietc liuz nyei. Mv baac nqa'haav laai Tin-Hungh laengz jienv nyei, Yesu Giduc ninh oix liepc ninh guoqv yiem naaiv oc. Mv baac norm ziangh hoc se maiv gaengh taux. Hnangv nor, Ziouv Yesu Giduc oix bun ninh mbuo hiuv duqv, oix bun ninh mbuo hiuv duqv zien nyei se buo nyungc se Tin-Hungh oix bun ninh nyei Singx Lingh daaih. Ninh mbuo oix tengx ninh zoux ninh nyei zorng-zengx liuz, ninh aengx oix daaux nqaang daaih. Naaiv deix buo nyungc naaiv Ziouv Yesu ninh yaac duqv gorngv mbuox jiex ninh nyei haengh douh mbuo nyei oc. Hnangv nor buo nyungc, da'yietv ninh bun ninh mbuo hiuv duqv zien nyei, da'yietv nyungc se ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Zaangc Diex oix bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih oc. Maaih haaix nyungc longc jienv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih? Mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh se benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh oix bun daaih caux ninh mbuo yiem. Naaiv Ziouv Yesu yaac duqv gorngv ndaangc mbuox jiex ninh mbuo nyei oc. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh oix nzuonx tin-dorngh. Se gorngv ninh mv nzuonx tin-dorngh, Tin-Hungh Singx Lingh maiv haih daaih caux ninh mbuo. Tin-Hungh, Ziouv Yesu gorngv ninh maiv guangc ninh mbuo benx ko hanh dorn. Tin-Hungh nyei Zaangc Diex oix fungx Tin-Hungh Singx Lingh daaih caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo yiem yietc liuz taux maanc gouv maanc doic. Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaiv mv zeiz hnangv mienh gorngv benx domh qaqv. Maaih deix janx ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh Singx Lingh naaiv benx domh qaqv hnangv. Mv zeiz. Tin-Hungh Singx Lingh se benx yietc weic Tin-Hungh wuov nyungc oc. Mbuo hiuv duqv the triune God oc. The Holy Spirit is not a force, but He's a person in the triune God oc. Bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh se benx yietc laanh, yietc weic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc se dongh haaix? Dongh yiem 50 hnoi, yiem 50 hnoi yiem dongh wuov Tin-Hungh nyei siex maengc zipv jiex liuz 50 hnoi Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih taux bun haengh douh mbuo oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih se caux yietc zungv yiem ndaangc Ziouv Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh haih mingh duqv taux nduov nyei, ninh taux wuov norm dorngx mingh taux wuov hnangv. Mv baac Tin-Hungh Singx Lingh caux haengh douh mbuo yiem, caux mbuo yiem se mbuo yiem haaix norm dorngx ninh caux mbuo yiem, ninh yaac haih caux ganh laanh yiem. Ninh yiem taux naaiv norm dorngx nzengc, ninh hiuv duqv toux nzengc nyungc-nyungc oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix daaih caux yietc zungv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem hnangv nor. Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih nyei ziangh hoc ninh yaac oix tengx ninh mbuo jiex Singx Lingh nyei leiz. Mbuo hiuv duqv Yo^han dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov laanh, se ninh jiex wuom nyei leiz se benx oix goiv hnyouv hnangv, mv baac mv haih guangc haaix laanh mienh nyei zuiz. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, Yo^han gorngv, Yie tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac maaih laanh daaih ninh oix longc Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac longc douz tengx jiex wuom, jiex nyei leiz oc. Yiem Loz Ging-Sou yaac bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh ninh oix longc ninh nyei, oix dox ninh nyei Singx Lingh njiec bun taux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh nyei douz yaac oix nzaaux nzengc ninh nyei mienh hnangv nor. Liuz mbuo hiuv duqv dongh Ziouv Yesu gorngv naaiv yaac gorngv taux dongh Pentecost Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec taux bun yietc zungv nyei haaix dauh. Ninh gorngv, Maiv lauh, meih mbuo oix duqv jiex Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei leiz. Hnangv nor dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec taux yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix nzaaux nzengc ninh mbuo, oix fioux nzengc ninh mbuo oc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem haaix ndau se benx hnangv douz nor. Douz se bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh oix yiem wuov yaac benx cing-nzengc nyei oc. Hnangv nor, Siang Ging-Sou yaac bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh yaac benx hnangv douz wuov nyungc nor. Tin-Hungh dongh duqv nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec bun ninh nyei haengh douh mbuo nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec nyei ziangh hoc, yiem ninh mbuo nyei norm dorngx haiz nduov nyei maaih nziaaux, maaih yiem lungh mbui nyei hnangv borngz domh mbuo domh nziaaux wuov nyungc nor. Liuz maaih douz-mbietc yiem ninh mbuo, liuz ninh mbuo buangv nzengc Tin-Hungh nyei Singx Lingh, ninh mbuo ziouc gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac bun Bide jiez gorn zunh kuv fienx, maaih 3000 mienh duqv sienx Ziouv Yesu goiv hnyouv guangc zuiz, sienx Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv norm hnoi daaih cingx daaih jiu-baang cingx daaih jiez gorn oc. Mbuo buatc taux haengh douh mbuo, ninh mbuo zinh ndaangc mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh Singx Lingh nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex gau, zorqv guon nzauh gaengh nzengc. Mv baac ninh mbuo zipv liuz Tin-Hungh Singx Lingh, jiez gorn zunh kuv fienx, ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo mv gamh nziex daic, ninh mbuo mv gamh nziex mienh mborqv, ninh mbuo mv gamh nziex mienh dorh ninh mbuo wuonx loh, mv gamh nziex hungh nduov nyei jien-fouv gorngv haeqv ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo. Ninh mbuo buangv nzengc Tin-Hungh Singx Lingh, ninh mbuo mv gamh nziex yietc nyungc, ninh mbuo kungx gamh nziex oix zoux horpc Tin-Hungh, oix zunh Ziouv nyei kuv fienx hnangv naaiv nor oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc maaih deix sienx gorngv duqv zipv Tin-Hungh Singx Lingh naaic, oix zuqc ganh hnangv ganh haih gorngv Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix gorngv oix zuqc mienh daux gaux king ndau, king king nyei njangx nyei, maaih deix nauc nyei nauc, hoiv nyei hoiv, tiux bieqc tiux cuotv. Hnangv nor naaic mv zeiz zien Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec oc, tengx ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh Singx Lingh se mv zeiz hnangv naaic nor. Maaih deix yaac oix lorz naaic deix jauv, oix lorz hnangv dongh haengh douh mbuo duqv zipv yiem jiez gorn nyei ziangh hoc. Mv baac se mv haih hnangv naaic nor oc. Naaiv se yietc nzunc hnangv bun haengh douh mbuo. Liuz mbuo hiuv taux yiem naaic daaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac caux dongh sienx ninh nyei mienh yiem, yaac caux ninh mbuo yiem, yaac dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih yiem horpc Tin-Hungh, bun ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo haih nduov nyei leih go zuiz, bun ninh mbuo haih nduov nyei muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic nor oc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo yaac mv benx Tin-Hungh nyei, mbuo yaac mv benx Ziouv nyei buonc oc. Hnangv nor mbuo se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo yaac mv maaih qaqv haih nduov nyei gan Ziouv. Skip this one. Skip jiex ndaangc norm. Da'nyeic nyungc, dongh Ziouv oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zipv nyei, hiuv duqv zien nyei, se Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix tengx yie zoux zorng-zengx. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai? Yiem naaiv duqv tengx Yesu zoux jiex zorng-zengx. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai? Nduov nyei oix zoux zorng-zengx yaac duqv zoux jiex zorng-zengx, tengx Ziouv Yesu zoux zorng-zengx. Mbuo corc maaih nyei oc, mbuo zoux Yesu nyei zorng-zengx. Hnangv nor, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix tengx yie zoux zorng-zengx. Meih mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh liuz, meih mbuo oix tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv se zien nyei oc. Ninh mbuo laaic ninh mbuo oix duqv caux Ziouv gunv weic mbuo jangx duqv nyei fai? Yo^han caux ninh nyei gorx, Yaakopv, ninh mbuo tov nduov nyei zueiz Ziouv Yesu nyei mbiaauc maengx, weic zuqc ninh mbuo oix maaih buonc gunv. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix tengx yie zoux zorng-zengx. Haaix zanc Tin-Hungh Singx Lingh caux meih mbuo yiem, se zien nyei oc. Tin-Hungh caux meih mbuo, caux meih mbuo yiem, bun qaqv meih mbuo, meih mbuo yaac tengx ninh zoux zorng-zengx. Mbuo zoux zorng-zengx naaiv mv zeiz gorngv taux haaix laanh. Mbuo zoux zorng-zengx naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo ganh. Mbuo zoux zorng-zengx mbuo mv zeiz gorngv taux ganh laanh longx. Mbuo mv zeiz gorngv taux haaix norm jiu-baang longx, haaix norm jiu-baang henv. Mv baac mbuo gorngv taux Ziouv Yesu Giduc hnangv. Ninh mbuo mv haih zoux zorng-zengx cuotv liuz ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Hnangv nor Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mv dungx cuotv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh mingh zuov jienv Tin-Hungh Singx Lingh. Zaangc Diex bun Tin-Hungh Singx Lingh daaih bun qaqv meih mbuo, liuz meih mbuo se daaih cuotv mingh zoux zorng-zengx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem Yu^ndie, Saa^maa^lie mingh taux ziex norm dorngx. Cuotv liuz Tin-Hungh Singx Lingh bun qaqv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih maaih qaqv haih zoux haaix nyungc. Tin-Hungh bun Singx Lingh mv zeiz bun ninh mbuo mingh zoux maux fai mingh zoux siang-liangx, mv baac oix tengx Ziouv zoux zorng-zengx. Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc dongh haaix laanh, Ziouv hnangv nor daic mingh nangh daaih, hnangv nor haih njoux, hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, haih hnangv nor haih bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Lauh haic aqv. Dongh wuov zanc yie corc nduov mv gaengh dorng jaa zoux, nduov nyei mv gaengh buangv, mv gaengh jiex ndaangc 19 hnyangx nyei ziangh hoc, wuov zanc yie jorm hnyouv nyei mingh leiz-baaix. Yie mbuo mingh nduov Visalia, caux doic mingh taux Visalia. Hmuangx aqv, yiem wuov apartment ga'hlen, yie mbuo yiem ga'nyiec yietc yuoqv deix nyei, maaih dauh janx-dorn dorh jienv nduov nyei in, haaix nyungc in mv hiuv, dapv jienv zeiv-mbuoqc, nduov nyei zeiv-mbuoqc yangh wuov oc, brown bag wuov, dorh daaih naaic gaax, meih mbuo oix longc nyei fai? Norm ziangh hoc yie ziouc nduov gorngv, yie maaih nyungc aengx gauh longx jiex meih nyei nduov in. Yie maaih Ziouv Yesu Giduc. Naaiv nzunc hnoi ninh ca'naaic haeqv ninh, ninh nanv jienv ninh naaiv naaic mingh zoi la'fapv-tongv wuov, domh la'fapv-tongv apartment wuov, zoi gengh guangc mi'aqv. Ninh nzunc hnoi ninh mbuox yie, ninh gorngv, yie mv baac zinh ndaangc mingh leiz-baaix nyei. Ninh lunx nyei lorqc, ninh nziex 13, 14 hnyangx hnangv. Ninh zinh ndaangc mingh leiz-baaix nyei, mv baac ih zanc mingh leiz-baaix, yie yaac mv nangc jangx duqv nziex tengx ninh daux gaux liuz mv baac ninh tiux jienv nzuonx mi'aqv oc. Hnangv nor, ninh nduov nyei, yie hnamv daaih ninh corc nzuonx mingh gan Tin-Hungh. Ih hnoi ninh corc corc gan jienv Ziouv Yesu nyei oc. Naaiv se benx ninh nyungc norm nyungc zeiv gorngv taux mbuo zoux Tin-Hungh zingh ginx naaic, Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv. Mv baac Tin-Hungh ninh ganh bun mbuo, bun mbuo maaih qangx haih zoux zingh ginx. Hnangv nor mbuo laanh laanh mienh yiem ih hnoi, mbuo dauh oix zuqc benx Ziouv Yesu Giduc nyei zingh ginx. Ninh bun Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem zien nyei. Ninh bun qaqv mbuo wuov nzunc mbuo oix zuqc zoux Ziouv Yesu nyei zingh ginx. Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc hnangv haaix nor njoux mbuo, hnangv haaix nor tengx mbuo, zinh ndaangc mbuo benx mienh waaic mienh, zinh ndaangc mbuo benx bungx in mienh, mbuo ndouv zinh, mbuo hopv diuv nquin, mbuo zoux pa'li pa'laaix. Ih zanc Ziouv Yesu Giduc nyei domh qaqv domh maaz tiuv mbuo daaih liuz, mbuo daaih sienx Ziouv Yesu. Zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, mbuo gamh nziex gauh mienv, mbuo nduov nyei mienv hoic mbuo kouv haic. Ih zanc mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo mv zuqc simv mienv, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc mangc sou, mbuo mv zuqc daav sic, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo daux gaux. Mbuo hnangv naaiv zoux Tin-Hungh zingh ginx hnangv naaiv nor, hnangv nzunc baav mbuo mv zuqc gorngv camv, mbuo gorngv diqv dien hnangv mienh yaac bieqc hnyouv Tin-Hungh Singx Lingh oix koi ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv zipv. Naaiv se Tin-Hungh nyei domh qaqv, domh hatc maaz bun taux mbuo laanh laanh. Tin-Hungh ninh oix bun mbuo dauh dauh zoux naaiv nyungc zingh ginx. Hnangv nor, jiex daaih i norm leiz-baaix fin-saeng gorngv taux oix zuqc zuqv jienv mbuo mborqv jaax jaa-muoc. Maaih norm se oix zuqc zorqv nduov nyei, nyei ga'naaiv liuc leiz ziangx zunh kuv fienx nyei, zorqv zoux heh daapc jienv. Hnangv haaix nor daapc jienv? Eix leiz se mbuo zanc-zanc mbenc ziangx, mbuo mingh haaix norm dorngx yaac baac, mingh mbatc mbiauh yaac baac, mingh diex norm deic-bung mingh nziaauc mingh vacation yaac zeiz, mbuo zuqc mbenc ziangx hnangv zorqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc jienv. Mbuo mingh taux haaix norm dorngx, mbuo ziouc haih zoux Tin-Hungh nyei, nduov nyei zingh ginx. Mbuo cingx daaih haih gorngv mbuox mienh hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo mv mbenc, mbuo mv zoux, zorqv heh, kuv fienx zoux heh daapc jienv, mbuo mv mbenc, taux ziangh hoc mbuo yaac gamh nziex mv zunh kuv fienx. Yie mbuo mingh taux Jiex Meic Naamh Deic-Bung yiem bueix wuov mienh, wuov buonc mienh nyei biauv. Wuov muonz yie mbuo yaac zoux zingh ginx, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, bun taux ninh mbuo sienx mv sienx naaic mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo zoux liuz, mbuo daux gaux weic ninh mbuo liuz, Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo zipv, ninh mbuo duqv Tin-Hungh njoux en. Ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo daaih mv duqv Tin-Hungh nyei njoux en oc. Mbuo oix zuqc, se gorngv mbuo mbenc ziangx, mbuo maaih Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem, Tin-Hungh ninh oix bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih qangx, mbuo yaac oix zuqc lorz qangx weic zoux zingh ginx. Mbuo yaac maiv dungx nyaiv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux, mbuo yaac maiv nyaiv. Tin-Hungh nyei Ziouv Yesu ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv mbuox, se gorngv meih mbuo nyaiv yiem baamh mienh nyei nza'hmien taux tin-dorngh yie nyei njang-laangc nyei ziangh hoc, yie yaac oix nyaiv meih mbuo yiem yie nyei Zaangc Diex nza'hmien. Hnangv nor mbuo oix zuqc maiv dungx nyaiv, mbuo laanh laanh mbuo zuqc zoux zingh ginx camv zoqc, mv benx haaix nyungc, mbuo oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei zingh ginx. Zeiz nyei fai? Mbuo hnangv janx gorngv mbuo oix zoux exercise, mbuo daaih oix zuqc jiez gorn. Zorngv mbuo yietc liuz gorngv mbuo oix zoux exercise, mbuo daaih mv jiez gorn, mbuo daaih yietc liuz mv zoux exercise. Fih hnangv nyei mbuo zoux zingh ginx, mbuo daaih oix zuqc jiez gorn zoux zingh ginx, mbuo se haih zoux jienv mingh. Wuov zinh ndaangc maengx yie mbuo mingh nduov nyei San Francisco, ninh mbuo maaih norm program heuc SOS, Save Our Street. Yiem San Francisco wuov dauh fin-saeng, Pastor Sam dorh jienv yie mbuo mingh, mingh taux zunh kuv fienx, dorh tracts mingh bun, mingh maaih deix yiem jienv domh jauv corner yaac zunh kuv fienx, maaih deix yiem jienv jauv ga'ndiev yaac zunh kuv fienx. Maaih nzunc naaiv guaax janx haiz yie mbuo baac yietc huotv doz wuom njiec, yie mbuo faatv doz wuom njiec, yie mbuo zuqc biaux. Maaih nzunc mingh taux park, nyanc hnaangx nyanc luqc an zanc, maaih dauh janx nor ninh gorngv ninh maaih congx nyei, yie mbuo mv sienx ninh, zorqv yunh daaih bun fin-saeng mangc. Fin-saeng mangc deix liuz hnangv, yie mbuo zungv haih gamh nziex deix nyei, mv baac fin-saeng Sam ninh daaih mv gamh nziex, yie mbuo mv gamh nziex oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh yiem, ninh maaih daamv yie mbuo, maaih daamv yie mbuo mv gamh nziex. Mv gunv ninh daaih janx maaih congx fai maaih yunh yaac baac oc, weic zuqc mbuo mingh zoux zingh ginx, Tin-Hungh yaac beu jienv mbuo. Mv taux wuov ziangh hoc, taux wuov ziangh hoc naaiv ninh daaih buonv mbuo daic, daaih yiem naaic daaih mbuo daaih mingh tin-dorngh oc. Hnangv nor mv baac mv taux wuov ziangh hoc mbuo mv gamh nziex oc. Hnangv nor, Tin-Hungh oix bun mbuo laanh laanh mienh zoux ninh nyei zingh ginx oc, jangx jienv. Da'faam nyungc dongh ninh hiuv duqv, Ziouv Yesu ninh hiuv duqv bun mbuo, hiuv duqv zien nyei bun ninh haengh douh mbuo, se Ziouv ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc. Mbuo hiuv duqv jangx mbuo doqc jiex daaih wuov oc, Ziouv Yesu Giduc ninh daic mingh nangh daaih 40 hnoi gu'nyuoz maengx ninh duqv hinc cuotv bun ninh nyei haengh douh mbuo duqv buatc. Liuz fin-saeng Baulo ninh gorngv, maaih nzunc se maaih 500 lengh mienh yaac duqv buatc. Ninh yaac duqv nduov nyei njaaux liuz haengh douh mbuo. Ninh yaac duqv faaux tin-dorngh, maaih Tin-Hungh nyei mbuonx daaih zipv ninh faaux tin-dorngh mi'aqv. Liuz maaih Tin-Hungh nyei tin-zei mbuox ninh mbuo, meih mbuo caux hnyouv ga'naaiv nor nuqv-nuqv nyei, m'zing nuqv nyei mangc Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc ninh aengx oix daaih hnangv ninh nzuonx wuov nor, maaih Tin-Hungh nyei mbuonx daaih dorh ninh faaux tin-dorngh. Naaiv se mv zeiz la'guaih nyei mbuonx dongh mbuo buatc wuov nyungc mbuonx. Yie hnamv daaih naaiv se, naaiv yie ganh gorngv hnangv, yie hnamv daaih se benx Tin-Hungh bun daaih nyei mbuonx daaih zipv Ziouv faaux gu'nguaaic tin-dorngh wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei fai dongh Tin-Hungh, dongh ninh mbuo zoux ziangx, Solomon mbuo zoux ziangx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei domh singx dinc, ninh mbuo daux gaux ziangh hoc Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec maaih mbuonx njiec. Ziouv Yesu nyei haengh douh buo laanh caux jienv ninh faaux norm mbong, maaih Tin-Hungh nyei mbuonx njiec daaih. Hnangv nor naaiv se yaac yie hnamv daaih benx Tin-Hungh nyei mbuonx, njang-laangc haic nyei weic zuqc Tin-Hungh nyei presence, Tin-Hungh yaac yiem wuov hnangv naaic nor oc. Tin-Hungh nyei tin-cai yaac maaih i laanh souv jienv ninh mbuo ga'hlen hnangv naaic nor mbuox ninh mbuo. Mbuo jangx duqv nyei fai Ziouv Yesu cuotv seix ziangh hoc yaac maaih tin-cai daaih mbuox box fienx. Ziouv Yesu nangh daaih maaih i laanh nduov nyei tin-cai yiem jienv ga'hlen yaac mbuox dongh wuov guanh sieqv dorn mbuox ninh mbuo Ziouv Yesu nangh daaih. Yiem naaiv ninh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc yiem i laanh Tin-Hungh nyei tin-cai yiem jienv ga'hlen mbuox ninh mbuo, Yesu ninh nzuonx tin-dorngh ninh aengx daaux nqaang nzunc, zeiz nyei fai? Ninh nzuonx tin-dorngh bun mbuo hiuv taux gorngv ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh mv zeiz daic nyei Tin-Hungh. Ih hnoi ninh ziangh jienv, ninh se zeiz Tin-Hungh, mv zeiz mbuo la'guaih baamh mienh oc hnangv nor. Mv baac ninh oix daaih da'nyeic nzunc ninh yaac mv mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo oix hiuv duqv yaac mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Maaih mienh fiev sou cuotv, maaic sou ziex cin ziex waanc ziex million nyei gorngv Ziouv Yesu haaix zanc haaix zanc nzuonx. Nduov mienh gorngv mbuo haiz mv dungx muangx, mv dungx maaiz yietc sen, naaic buonv sou, mv buonv sou naaic guangc la'fapv tongv hnangv. Weic zuqc ninh mbuo nduov nyei jaav douc waac hnangv. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv mv maaih haaix dauh hiuv duqv, Zaangc Diex ganh hnangv. Ih zanc naaiv Ziouv Yesu ninh hiuv duqv nyei lorqc, mv baac wuov norm ziangh hoc ninh gorngv mbuox haengh douh mbuo, Tin-Hungh ganh ziux ninh nyei hnoi-nyieqc, ninh ganh nyei hatc lingc hatc maaz. Ninh oix daaih nduov nyei, Ziouv Yesu oix daaih nyei da'nyeic nzunc. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv se benx mbuo nyei maaih lamh hnamv haic nyei dorngx, bun mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh. Haengh douh mbuo ndaangc ninh mbuo hnamv taux hnangv nor Tin-Hungh nyei guoqv oix liepc yiem naaiv baamh gen. Mv baac Ziouv Yesu oix bun ninh mbuo hiuv taux gorngv Ziouv ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo zuqc zoux gong. Mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nzunc baav mbuo maiv hnamv taux gorngv Ziouv Yesu haaix zanc aengx daaih, mbuo la'kuqv naaic. Deix nyei mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo yaac oix zuqc mbenc jienv zorngh mbenc. Haaix zanc Ziouv daaih ninh zipv mbuo duqv caux ninh yiem, mv baac ninh mv daaih ziangh hoc mbuo oix zuqc jienh zoux gong, jienh tengx ninh zoux zorng-zengx hnangv naaic nor oc. Mv baac Ziouv ninh oix daaih nyei, ninh zien nyei, ninh za'gengh oix daaih oc. Hnangv naaic nor mbuo yietc zungv oix zuqc mbenc nzoih nzengc zipv ninh, dongh haaix zanc ninh daaih nyei ziangh hoc mbuo yaac duqv caux ninh yiem oc. Hnangv nor mbuo, Ziouv Yesu Giduc ninh bun haengh douh mbuo hiuv duqv zien nyei buo nyungc, gorngv ninh mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Zaangc Diex zingh nyeic se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Liuz ninh mbuo oix zuqc zien nyei oix zuqc tengx ninh zoux zorng-zengx. Liuz tin-cai yaac tengx Tin-Hungh douc waac gorngv Ziouv Yesu aengx oix daaih da'nyeic nzunc. Mbuo yiem naaiv mbuo oix zuqc zorng-mbenc weic fu-sux Ziouv, maiv dingh liouh nyei yaac zorng-mbenc. Haaix zanc mbuo haih duqv caux Tin-Hungh yiem mbuo maiv hiuv oc. Hnangv naaic nor, ih hnoi mbuo yiem naaiv se gorngv mbuo haaix laanh mv duqv zipv Ziouv Yesu Giduc Mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu Giduc oc. Ziouv Yesu Giduc gengh zoux Tin-Hungh yaac zoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo, haih guangc mbuo nyei zuiz, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc daaih sienx kaux ninh orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv dongh Ziouv za'gengh mbuox zien nyei, haengh douh mbuo yaac mbuox zien yie mbuo. Ziouv, ih hnoi yie mbuo yaac duqv sienx liuz Ziouv, yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv. Ziouv oix bun yie mbuo zoux Ziouv nyei zingh ginx, gunv yiem haaix norm qangx, yiem haaix norm ziangh hoc, yie mbuo haih zoux Ziouv nyei zingh ginx, se Ziouv Singx Lingh bun qaqv yie mbuo hnangv, bun yie mbuo maiv zuqc gamh nziex, bun yie mbuo maiv zuqc nyaiv Ziouv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc laanh laanh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, Ziouv aac, yie mbuo yaac oix mbenc jienv zipv Ziouv haaix zanc daaih zipv yie mbuo, yie mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz nyei yiem. Ziouv, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo jorm hnyouv, bun yie mbuo dingc hnyouv yiem meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih mbungh mbienv, bun yie mbuo maaih lungh hluotv, bun yie mbuo zoux horpc Tin-Hungh, bun yie mbuo gan Tin-Hungh. Wuov nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo hnangv daux gaux. Aamen, aamen.